Oeddech chi'n gwybod bod hyd yn oed chwarae gyda hula hoop yn wyddoniaeth? Sut ydw i'n cadw'r cylch i fyny? Pam bod e ddim yn syrthio i'r llawr? Wel, wrth symud fel hyn, dwi'n creu rhywbeth arbennig. Grym. A grym sydd yn symud y cylch. Ond, os ydw i'n stopio, mae'r cylch yn syrthio. Mae grym arall o'r enw disgyrchiant yn tynnu'r cylch i'r llawr. Disgyrchiant. Croeso i Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael da fi, da ti, da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Hei, Awi! Hei! Drychwch ar hwn. Mae gen i blât fan hyn, gyda chwpan ar ei ben. Beth ych chi'n meddwl fydd yn digwydd os ydw i'n troi'r plât ben i waered? Cwmpo. Ie, bydd e'n cwmpo. Bydd y cwpan yn cwmpo, gawn ni weld. O, ie, mae fe'n cwmpo bant. Ie. Ond, be fydd yn digwydd os ydw i'n troi'r plât rownd a rownd mewn cylch? Pawb i godi'ch platiau, Cymwch gam nôl a dechreuwch droelli'r platiau rownd mewn cylch fel hyn. 'Na fe! Waw! Be' sy'n digwydd? Mae'n aros! Ydi! Mae'r cwpan yn aros ar y plât. Byddech chi'n disgwyl bod y cwpan yn hedfan i ffwrdd a syrthio, yn byddech chi? Ie. Ond dyw e ddim, achos bod grym clyfar, clyfar iawn, yn cadw'r gwpan yng nghanol y plât. Mae'r grym yma yn bwerus, fel arch arwr. Ie! Waw, oedd e'n hwyl troi y plât! Oedd y cwpan ddim yn syrthio i ffwrdd! Mae grym yn cadw y cwpan ar y plât, fel archarwr. Allwch chi feddwl am rhywbeth arall sy'n gwneud hyn? Olwyn yna, chi'n eistedd arno fe a mae'n troi. 'Na fe, Chi ddim yn ie. gallu cwmpo. Mewn ffair? Beth arall sy mewn ffair? Mae 'na wal fawr a wedyn mae 'na string string a wedyn ma' nw'n mynd rownd a Ie! rownd. So ma'r grym yn cadw chi yn y reid. Chi'm yn cwmpo mas ydych chi? Na. Wel, be, hyd yn oed os ti'n mynd ar loop de loop? Ie, hyd yn oed ar loop de loop. Hyd yn oed os ma' 'na ddim grym? Ma' wastad grym. Hyd yn oed os ti ffili gweld e, ma' wastad grym. Fi'n gwbo. Ydyw hwnna'n waw? Ydi. Ydi mae e. Dwi'n licio mynd ar reidiau yn y ffair sy'n troi fel hyn. Woohoo! Nawr, drychwch ar hyn. Mae gen i gwpan plastig mwy a fflât mwy. A tro 'ma, dwi'n mynd i roi dŵr yn y cwpan. Ydych chi'n barod? Ydyn! Ok, bant â ni. Cyfrwch gyda fi. Un, Un, dau, tri. Waw! Mae'r dŵr yn aros! Yn doedd hynna yn anhygoel? Oedd! Ac fe weithiodd e achos bod grym clyfar yn cadw'r cwpan yng nghanol y plât. Waw! Trwy y canol fel hyn, Els. Mae Ella yn gwylio mam yn creu teclyn arbennig gyda gwelltyn a darn o bren tene. Dim ond oedolyn all wneud yr arbrawf yma. Reit. Ti'n gallu dal hwnna fyna. Fe. Twenty un arall? Ie. Yeah. Fe. Dangos. Ie. Barod? droi y pren yn gyflym, mae grym arbennig yn gwthio'r dŵr i ffwrdd o'r pren, yn fyny'r gwelltyn ac yn chwistrellu allan i bobman. Waw! Mmm! Mmm. O, mae eisiau menyn ar rhein. O. Mmm. Beth am i ni wneud menyn ein hunain? Ie! Ie? Alla i ddim credu bod ni'n mynd i wneud menyn! Dwi am roi hufen dwbl yn y potyn 'ma. Lan at hanner ffordd. Gweiddiwch stop, oce? Stop! Oce. Yna, dwi am ychwanegu y marblis i helpu gyda'r cymysgu. A wedyn mae rhaid ni ysgwyd am 5 munud. Barod? Fi'n ysgwyd y hufen fel hyn. Fi'n troi fel y hufen. Da iawn, bawb. Ysgwyd gwych, dyna ni. Chi'n barod i weld? Ie. Waw! Drychwch! Wow! Drych Osian. Waw. Wow. Mae'n rhan sweet corn. Fel sweet corn? Odych chi eisiau trio'r menyn? Ie! Ocê. Ie, ie, ie. Waw! Drychwch! Waw! Mae'r lwmpiau bach o fraster oedd yn nofio gwmpas yn yr hufen wedi gwahanu o'r hylif. Wrth i ni ysgwyd ac ysgwyd y potyn, i ni wedi defnyddio grym i greu menyn. Ych chi eisiau trio'r menyn? Waw! Grymoedd mawr, grymoedd bach, waw, ie! Mae'r byd yn llawn, grymoedd mawr a grymoedd bach yn mynd lan a lawr, lan nôl a mlaen. A rownd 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 a rownd! Waw! Ydych chi yn hoffi mynd allan am dro a sylwi ar bopeth o'ch cwmpas? Un o fy hoff bethau. Dewch gyda fi. Ein byd sy'n troi bob dydd bob awr. I ddarganfod ei hyd, awn am antur nawr! Wowie! Whee! Oh, waw! Oedd hwnna'n hwyl. Odych chi, fel fi, yn licio neidio a bownsio a chwarae yn y parc? Mae hwn yn wawi waw, yn dyw e? Mae fe fel clustog mawr bouncy. Fi'n gwthio gyda fy nhraed er mwyn bownsio lan i fyny'r awyr. Ond fi methu aros fyny yn yr awyr, achos mae disgyrchiant yn dod â fi nôl lawr yn syth. Ww! Disgyrchiant. Ha! Fi'n licio gweud hwnna. Disgyrchiant yw'r enw i ddisgrifio beth sy'n tynnu popeth o'n cwmpas ni lawr tuag at y ddaear. Disgyrchiant sy'n ein stopio ni rhag hedfan i ffwrdd. Wow! Pan 'yn ni'n neidio, 'yn ni'n defnyddio grym gwthio a grym disgyrchiant sy'n ein tynnu ni nôl lawr at y ddaear. Ond, drychwch ar hyn. Oh! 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 Dwi ddim yn gallu neidio mor uchel o'r llawr. Y rheswm mae neidio ar hwn yn gymaint fwy o hwyl yw achos bod e wedi lenwi ag aer. Mae fel neidio ar falŵn anferth. Yehoo! Hmm. Os na rywle arall yn y parc 'ma i fi ddefnyddio grym gwthio i symud rhywbeth falle? Ie! Siglen! Pan fi'n gwthio'r siglen, mae'n symud. A hyd yn oed pan fi'n iste ar y siglen a neud fel hyn gyda fy nghoese. Fyddai'n mynd yn uwch, ac yn uwch, ac yn uwch! Ac os fi'n stopio, mae'r siglen yn arafu. Ac yn y pen draw, bydd y siglen yn stopio. Ble nesa? Waw! Fi eisiau tro ar hwn. Iawn. Fi'n mynd i wthio fy hun o fan hyn. Woohoo! Yay! Waw! Waw! Grymoedd mawr, grymoedd bach, waw, ie! Mae'r byd yn llawn grymoedd mawr a grymoedd bach yn mynd lan a lawr, lan nôl a mlaen, a rownd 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 a rownd! Waw! Waw! Mae grym yr aer sy'n gwthio i fyny at y bêl yn gryfach na grym y dŵr ac felly mae'n cadw'r bêl yn ei le. Wel, mi oedd e. Waw! Drychwch ar y tric 'ma. Gallwch chi wneud hwn gatre gydag oedolyn. Fydd angen potel blastig, dwi 'di ailgylchu hon, dŵr, a rhywbeth i wneud tyllau bach yn y botel, fel pin. Dwi am lenwi'r botel gyda dŵr. A rhoi'r caead am ei ben. Yna, dwi am wneud tyllau bach yn y botel. Gall oedolyn wneud hwn i chi gatre. Drychwch, beth sy'n digwydd? O, mae'r dŵr i gyd yn llifo allan. Ond, os ydw i'n cau'r caead, waw, mae fel hyd a lledrith. Mae'r dŵr yn aros yn y botel. Pan mae'r caead wedi cau yn dynn, does dim byd yn digwydd. Agor, dŵr yn llifo allan, cau, dŵr yn stopio. Ond pam? Wel, o'n cwmpas ni, mae aer. Pan mae'r caead ar y botel, dydy'r aer ddim yn gallu mynd mewn i'r botel i wthio'r dŵr allan, felly mae'n aros yn y botel. Ond, pan nad oes caead ar y botel, mae'r aer yn gallu mynd mewn i wthio'r dŵr allan. Waw! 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 Be sy'n digwydd? Mae'n aros. Ydy! Waw! Drychwch! Grymoedd yn diwen waw! Be chi'n feddwl, wowies? Waw! Son lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ein glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, pry, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad